ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Muhtaram samein hazrat, onora añára beggúne zani, bosór uggwá fúrai giyé goi, 1439 sana zibá asé, 1439 bosór zibá asé, ibá fúrai giyé goi, añára aziya 27 taríkor maze takriban. Tóile báiyain, ze bosór gán añárattú fúrai giyé goi, bosór ibá bicí dhoóñr bosór. Maincór háyat hoóde íbar kimot bicí, zomana hoóde íbar kimot bout bicí. Lekin añára ek hotá báfi sai, iín báiyain, ekkená gorí sinta gorí saiyó, goto bosór añárar fúañre hodún manúic ziyata accíl de, e bosór asé né? Añárar fúañre zindigi goijjíl de manúic iín añárar fúañre ehón asé né naki nái? Yián ekkená gorí sinta goró. Añáre Allah tabaraka wa taalaye e bosór foijjonto raikké de, yiánor kessú cúkuriya goró. Fúañre fúañre hotá no kéyal goró dekí, e bosór ibár maze añí hodún guná goijjí, yián ekkán hísab. Bosór ibár maze añí hodún bála ham goijjí, yián ekkán hísab. Kiyólla Umar bin Khattab radiyallahu anhu ye boyan goijjé de, "حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا." Allar hísab aibar agottún tuáñra nizor nofsore nize hísab gorí félo. Zodi hísab goijjé de óile añára akérator maze dóra no háiyum. Akérator maze perecan ówa foré de perecan yián no óiyum. Kiyólla hoilé añára nizor nofsore nize hísab gorí félai de tolla buli aré. Tóile báiyain, wokto ibá, zomana ibá, zibá guzori giyé goi, ibá bicí boro, bicí kimoti. Hon hotá loi hoiré hoilé Allah tabaraka wa taalaye kosom goijjé de zomana loi. Allaye cúñço hom dami cis loi aré kosom no goré. Allaye zomanar kosom bicí goijjé, Kuranor maze zaga ba zaga asé, "والعصر والفجر." Iín beggún de asé, zomana loi kosom goijjé de kiyólla, zomana hoódde ibá bicí kimoti, ibár dam bicí. Ze honó uggwá maincé zomanar kimot buzíto mone hoódde óile, manúic íbaye zomanar kimot loito mone hoódde óile ki gorá foribó? Zomanare dóriyare tortib gorí féla foribó. Añí keéngorí zomana ibáttu faida goijjum de hé hotá análla buli aré. Ze maincé woktóre, umórore tortib goijjé, manúic iíne bicí faida loiyaré duniyaittú neillé. Bicí dua loiyaré duniyaittú neillé. Ehón foijjonto maincé tarálla dua gorát asé. Kiyá? Tará zomanare eri no de de tolla buli aré. Zomana loiyaré bicí faida goijjé. Ummot musolima zibá asé, ummot Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tarár bicí faida goijjé. Bicí bicí kitab ókkol lekí giyé, bicí bicí maincór faida ókkol gorí giyé. Allah tabaraka wa taalar ebadot bicí bicí gorí giyé. Ar ze maincé zomanare hé durot eri di félaiyé, din zargói, rait zargói, honó hísab no goré, manúic iín duniyaittú morani ere hon neillé de, hítara honó faida gorí no fare. Hétolla báiyain, añí onoráre kessú hotá yad gorái dir. E bosór zibá aiyér muúntu bosór ibá, ibá gólibar agottún añára beggúne Allar hañsé toubá dilla gorí féli, zodi age guná goijjí de, héndilla bicí táke de óile hísab gorí féli Allar hañsé toubá gorí. Allar ebadotor maze toksir goijjí de óile Allar hañsé bicí toubá gorí féli. Honó manúicor cánor maze bicí dhoóñr dhoóñr gibot goijjí de óile añára ekkána maf sai. Honíkor hók háiye de óile ekkána di félai. Zodi Allar ebadot goijjí de óile, alhamdulillah, alhamdulillah, aró bicí bicí goríbolla buli aró kucíc gorí. Báiyain, zeto bosór uggwá zargói, heto añára Allar, en no de ki añára mumikká torokki óitte no, añára de asé, Allaye añárar ze háyat, ze háyat yián fúrai zargói, kobor loi aró dhaka ói zargói de. Kúci no óiyum añára, din fúrai zargói de yiánor maze, zodi Allare razi ói de héndilla gorí ebadot gorí faijjí de óile kúci ón, ar noóile gele bicí perecan ówa foribó. Rosul sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Umar ore hoódde, Abdullah bin Umar hoódde, Allar nobi añáre yiánor maze át diye, át diyaré hoódde, يا ابن عمر، يا عبد الله، كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. Hoóde, "Ó Abdullah, duniyair maze endilla gorí zindigi goijjó, hondilla, tuñí uggwá musaferor dóilla. Tuáñttu honó mikká tíyaibolla bóliyaré tuñí entezar no goijjó, tuñí musafer, hoçé zoódde, tuñí jonnotolla zoódde uwá. Jonnotor ikká zoódde, solódde. Au abiru sabil, garib, abiru sabil. Garib hoóde, tuñí honíkore no sinó fán gorí solo. Bocka no goijjó, fúañijja no goijjó, zinor zoriya tuáñre Allar ebadottú dure goríbo. Héndilla gorí duniyair maze solo. Lekin añára de duniyair maze ekkuare hoto cót bosórolla aiccí hone hoibó. Héndilla héyal añárattú. Nuh alaihissalatu wassalam bicí lamba umor ola Allaye banaiyé dé bútore. Tañí hoóde duniya yiánor maze hoóde, eddúr lamba umor fai baade yó doroza ekkánottú goli arekkánottú neille fán endilla. Zeto lamba umor faibo fokko yó zodi duniyaittú zagói, zaibar somot háli zagói. Lekin Allah razi óiye dé héndilla ham gorí faijjí dé óile, alhamdulillah, alhamdulillah. Ó bái, zomana duniyai ehónor halotor maze guná goríbolla asbab bicí duniyair maze toiyar ói giyé goi. Mone hoóde ítattú yó guná ói zagói, mone no hoóde tattú yó guná ói zagói. Hétolla añárattú toba gorónor bicí zorurot. Añárattú de asé hóraf hóraf fúañijja tákile ínoré eri zonor bicí zorurot. E bosór mumikká zibá aiyér bosór, ibáre keéngorí unde, ibáre uggwá añára tortib goríbolla bóli añárattú bicí zorurot. Kiyólla? E bosór Allaré razi goríbolla, añárar guná maf goríbolla, Allar loi bicí tokorrub hásil goríbolla. Rosúl sallallahu alaihi wasallam hoiyé dé, "إذا أصبحت فلا تنتظر المساء." Tuñí zodi raitiya gúm zaiyóre binno óiye dé óile abbar házir nái, óman boi tákim fán lai, yiánor entezar no goijjó. "وإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح." Tuñí zodi házir nái óiye raitiya gúm zor, binno óman tákim fán lai, hé hotá tuñí ki no goijjó, acá no goijjó. Te Rosúl sallallahu alaihi wasallam hoódde, "خذ من صحتك لمرضك." Tuñí de asé aram tákiti, tuáñr aram tákiti gaar maze biyaram óile uwá ebadot gorí no faribá de, e hétolla kissú bec gorí ebadot gorí félo, bála ham bicí gorí gorí félo. Yar baade, "خذ من حياتك لموتك." Morile tuáñttú zorurot lagibó de héndilla ham kissú duniyair maze gorí zogói. Hétolla bái ain, onoráre mui e hotá niyat goráide mor mon nofsóre yó, onoráre yó, añára beggún duniyaittú zaiyum goi. Duniyaittú gilé goi, añárálla bóli ar zone hodún sóab foóñsaibo, no foóñsaibo, híyan onor nofsóre one kéyal goró, onor ma bafolla bóli, onor egana guccílla hodún sóab onora foóñsaibo. Ar fuain cénne Allah hoddúr foóñsaibo, híyan kéyal gorí faribá. Kiyá? Añí hoddúr foóñsair? Añí zodi bicí bicí foóñsaitam bóliyaré, الجزاء من جنس العمل, Allaye foóñsaito. Tóile nizor toiyari nize gorí zon, nizor ham nize gorí zon duniyaittún. Ó bái ain, yián óilde akolmon maincór ham. Hétolla Rosúl sallallahu alaihi wasallam hoiyé dé, "الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع هواه وتمنى على الله الأماني." Salak manúic bóle honnán Rosúl sallallahu alaihi wasallam boyan gorédde, zibáye nizor nofsóre sinné, sini baade, mori baade zorurot lagibó de héndilla ham ókkol gorí giyé. Ar ze manúic ókkol bekuf asé, ítara ki goré? E durór maze Allaye añáre jonnotot dibo, Allaye añáre maf goribo, en hoiyaré bála hamottú dure acár borasar uore din kaçai féle. Hétolla